Morning. No, Britt Quentin on muusas õppinud muusikat täiesti, ma võin isegi vist öelda, kogu oma elu. Ta on laulja, helilooja, arrangeerija Eestis ka varem olnud ja teinud siis koostööd ka väga mainekate muusikutega ka siin samas Eestis. Ja ma kõigepealt tahaks tegelikult mitte, et ma pressiks nüüd kiitust välja Eesti lauljatele, aga kas Britt oma terava kõrvaga suudab eristada, et võt, see laulja on tulnud Eestist, see võib olla Hispaaniast, see võib olla kuskilt hoopis Portugalist. On seal mingisugune vahe? You have had quite many contacts with Estonia already and you've heard many of our singers. And since I'm sure you have a very finely tuned ear, are you able to differentiate that this singer comes from Estonia and another singer comes from Portugal, for example, or Spain? No. I can tell regions of the world, so Europe and Australia, Australia Asia, America, North America, Põhja-Ameerika, Lõuna-Ameerika, aga mitte nii konkreetselt riigid Euroopa sees. Nii hea ma ka ei ole. Aga mis vahed näiteks on, ütleme, Euroopal ja Põhja-Ameerikal? So what are the differences if you listen to the European singer versus an American singer? Americans generally tend to sing very loud. Ameeriklased tavaliselt laulavad väga kõva häälega. Ja eurooplased laulavad märksa vahetult. See tuleneb kuidagi sellistest füüsilisest eriperadest, võib-olla pikad või lühikesed häälepaalad või laiem ja väiksem rinnakorv või. But do you think it might be regarding the physical particularities that for example somebody is taller, somebody has maybe longer vocal cords or chest cavity or Actually, I think it has to do with just the way that you're taught to speak. Ma usun, et see on seotud sellega, kuidas teid õpetakse rääkima. Ma tean, et väga pikki inimesi, kellel on väga kõrged hääled või madalad hääled. Ma usun, et see sõltub selles, kuidas teid on õpetatud rääkima. Ja see määrab ära ka selle, kuidas te laulma hakata. Kui teid on õpetatud mahedama häälega rääkima, siis te laulate ka mahedamalt. Ameeriklased on tavaliselt väga häälekad. Nii et seega me laulame väga kõvema häälega. Te olete koost Tööd teinud sellist täiesti erinevate nimetega, Sheryl Crow, Lionel Richie, Stevie Wonder, Herbie Hancock ja nii edasi, nii edasi. Mis see päriselt teie muusika on? Mis teid kõige rohkem käivitab, sütitab? You have had many cooperations with different singers, Sheryl Crow, Lionel Richie, Stevie Wonder. So, but what kind of music is your music? What it is, what actually works for you? I love jazz. Mina armastan jazzi, kui see on kombineeritud mingi muu muusikastiiliga, jazz popiga näiteks, või jazz ja klassikale muusika, või souliga, mingi muu sellise stiiliga. Kui seal on mingi jazz on seal aluseks, siis see tavaliselt mulle meeldib. No pop nimekirja tippudesse väga palju sellist muusikat ei jõua, edetabelite. On top of the pops, not many of that kind of music actually reaches the top charts. No. Aga see ei ole ka eesmärk. Aga miks? But why? I think it's smart music. Ma arvan, et see on selline intelligentsem muusika. Ja inimestele meeldib tavaliselt selline meelelahutusmuusika. Ja nad võtavad sellise muusika, millega nad saavad laulda kaasa või mis teeb need õnnelikuks, aga jazzmuusika on rohkem selline intellektuaalne. Nii et mõned inimesed lihtsalt ei saa sellest aru. Ja isegi kui on natukene jazzi selle juures, nad lihtsalt ei mõista seda. Nad jätavad selle kõrvale, nii et ehk siis see nii tohutult populaarses kunagi ei saagi saada. Kui suur hääle ulatus teil on? What is your range, your vocal range? Oh, wow, my vocal, it's about 3.5 octaves. Kolm ja pool oktavit umbes. Just shy of 4 octaves. Natuke vähem kui 4 oktavit tegelikult. On seda võimalik teadlikult harjutades ka laiemaks ära? Do you think you can expand your range when you train really hard? Yes, I do. My voice teacher was an opera singer. Minu enda hääleõpetaja oli ooperi laulja, kui enne ma alustasin, kui ma alustasin laulusin, siis tegelikult minu hääleulatus oli 2 oktavit. Nii et mind koolitati, et ma suurendaks oma ulatust ja 6 aasta jooksul on minu hääleulatus suurendanud üha kõrgemaks. Ja meesterahva jaoks on see ebatavaline, selle tavaliselt vanemaks saades sinu hääleulatus läheb just madalamate nootide suunas. Aga minu hääleulatus liigub just kõrgemat suunas. Võib selle puhul ka teatud selline hasart tekida, et noh, kuhu siis välja on võimalik minna? Ja sportlik hasart. Do you think you can sometimes, you know, sort of get competitive with yourself, that you want to find out how far you can really reach? I do, yes. Especially singing live. Teki küll hasart, eriti kui sa just laulad publiku ees. Ja kui publikule tõepoolest meeldib, mida sa teed, nii et sa tahad anda neile rohkemad ja minna veel kõrgemale.
ja veel kõrgemale saada seda publiku reaktsiooni, nii et tõepoolest tuleb selline hasart. Kes on teie sellised enda lemmikud sellest tänapäeva maailma popmuusikast ja siis sellist laia talve muusikast? So who are your own favorites of the sort of modern music of the world of the contemporary sort of popular culture? I love Stevie Wonder. Stevie Wonder mulle väga meeldib. I like Michael Jackson. Michael Jackson meeldis ka. I also love I love Ella Fitzgerald even though she's not Ella with us anymore. Kuigi tema on juba läinud, aga mulle väga tema muusika meeldib. I also like some instrumentalists as well as Ja mõned instrumentaalmuusikud meeldivad mulle ka. That you've probably heard of. Some of which you probably have never heard of before. On mõningad ilmselt kas see armastus Michael Jacksoni muusika vastu, on see tulnud ainult sellest, et West Endist olete teda ennast ka mänginud või oli see juba varem? Well, you said that you like Michael Jackson's music, but does it mean also that he's related to your West End performances or did you like him before that? When I was a child, I loved Michael Jackson. Kui ma olin väike, siis mulle tõesti meeldis Michael Jackson. Ja siis ma enam ei kuulanud Michael Jacksonit, sellepärast, et absoluutselt kõik võrdlesid mind temaga. Ja siis ma leidsin, et ei, ma olen ise oma ette laulja. Mina ei ole Michael Jackson ja ma ei hakanud teda, lõpetsin tema kuulamise pikemaks ajaks. Aga siis viimase 8-9 aasta jooksul olen hakanud uuesti tema muusikat kuulama ja sain uuesti aru, miks ta mulle väikesele nii palju meeldis. Ja nüüd, kuna ma laulan West Endis ja laulan tema muusikat, siis ma tõepoolest uuesti olen hakanud tema muusikat nautama. Sellepärast see show, mida me teeme, katab 40 aastat tema karjäärist terve tema elu. Nii et väga tore on laulda kõiki neid aastakümnete läbivad muusikat. Britt Quentiniga. Jõuluaeg tähendab muusikutele muidugi tohutud palju tööd, aga see tähendab ka seda kogu aeg, et kogu aeg on üks, et tõndatõndatõndat. Kuidas te suudate jõululaulud enda jaoks põnevaks mõelda? Well, Christmas means lots of work for the musicians, but that it tends to mean Christmas music. So how can you make that music exciting for yourself day in, day out? You know, you mean the Michael Jackson show or the Christmas music? Christmas music. Christmas music, ah, yes. Christmas is one of my favorite times of year because you only get to sing that music. Sellepärast, et seda muusikat saab laulda ainult võib-olla kuu ajaks, võib-olla maksimaalselt. There's just something about Christmas music that makes me Ning feel very happy. Muusik on selline, mis teeb mind rõõmsaks. Ja Ameerikas eriti, sellepärast ükskõik kuhu sa lähed, praegusel hooajal ei saa panna raadios käima ilma jõulumuusikat kuulamata ja see on ka televiisoris, nii et see tekitab sellise mõnusa atmosfääri. Ning ma tahaksin seda jagada ka teiste inimestele. Seda rõõm kuulda. Täna hommikul Britt Quentin mõne hetke pärast juba, sest on võistlasiga koos meil siin televisioonis laulab ka. Just nimelt ja hommikul saab kuulata seda kõike ka siis Vene teatris.